Pini ladak isi langroi akung akimi pi along keklem phru ma labangso aputhak alam ne arjupo, lasi nangtum or Karbi Anglong dak social media along kelang bom atum an lapen ne channel kelang bom atum an tame nangtum labangso aputhak alam angton pen arju non, ne arjupo de, la komat aphansi arjuji hala thek than thek muchoji, la aphansi arjupo. Kopi aphansi lahai aputhak kesik kedang haret la? Oh, lake penap 22 tarik, mane tarik 22. Dak Phangcho Chingrum, All Karbi Anglong. Laso adim aphansi non nelitum adim aklong sikjam. Anke la All Karbi Anglong si chetongpo. Oh, All Karbi Anglong pen. Labangso aputhak along pini nangtum aluhi sarpo aphan kachopha pon. Aluhi sarpo aphan chopha ave ke non mat kachini ateng ke DC doji, lapen MP doji. DC komat lo? DC Nirola Phangchopi. Karbi Anglong. Karbi Anglong DC. Lapen ako? Lapen te MP mata nangchedun tahai. Athema hem asor mati. Amarsing Tisso. Nangli mata nangchetongji bom. Sin karjulong ateng pulo. Penap ke di? Penap lo. Ko-an apor pen lo laso? Apor abang ke la aluhi ke abang ke der ke pravan pen. Ningve tong vang ajima helo. Ningve konat abang pen si vangji la? Penap si vang. Lake penap si kadokave, ahin tin ta penap si vang. Phangcho Chingrum lo ke di? Oh, Phangcho Chingrum. Lake chengsi ladak non bangso amei kechak adim ke constituency abang ke adim abang Hemari Phangcho. Hemari Phangcho. Oh. Dak ke kopi constituency lo dak ke? Dak ke Duarbagori constituency lo. Oh, dak adim abang a-place abang ke? A-place ke dak Hemari Phangcho. Oh. Arong. Oh, oh. Langroi ako. Labangso area konat lo dira? Laso area ke Dolamara lo. Dolamara lo di. To. Te la non keklem adim ke kopisi kethik? Dak abang nelitum penap la program along aphan la kecho kejun an pini hedi. Laso choran pini kebi adim lapen la keron kebak adim. Laso aphansi non nelitum klembom. Ladak Dolamara arlok chot ma, ma Duarbagori chot ma kar, alanglitum Phangcho atum kachingrum an abang ke. An man akahi kaprek kaprek pen ta. Mane vangji por julong. Program kepathik ateng ke All Karbi Anglong. All Karbi Anglong pensi vangpo. Oh, oh, oh. Si kevang ke ko-an tong vai ne chini dala ta program ke All Karbi Anglong si pathik. Phangcho atum a. Phangcho atum. Ke choran kipi adim lo tang hajo. Lapuya lo ti. Kali. Tirak lo. Kibuya nai. Kali. Pe aplak tin lo pe nai. Oh, blu pa ho lapu thek bo. Aplak tin lo pe de la mo lake chilo ya tu. Thek thek bo la ta yu. Second sa aku po. Bihek pen kam kem lang le bo master bo ma. Makali kurut tiang na kurut panggal sini. Adim mepik di yo. Penap la Phangcho Chingrum atum an isi kachingrum adim, kebi adim lo, labangso langroi la kelidung lake Diplu alangroi lo, Diplu pi lo. Lasi dak ke Dolamara area, dak Hemari Phangcho arong. Labangso a-Diplu aroi akung along lo. Hala hem kekim adim anta lang mang de. Dak ke penap program la flag hoisting adim lo ma? Oh, penap program flag hoisting adim lo, la arong dui chen lo, chaini hi chen to boya lo. Ke lake pu pen vang ya tovar he. Lake atum non Phangcho area adim lo, flag hoisting adim lo. Mane kender pini chikai pa he. Nir pini chiban nangpo dak. Neli lam la si than tik cholo. Penap aphan sik lok lo boi. Oh, lason lo je. Penap aphan pulo. Tong de the-ong si ma pen da. Chedan sa lo. Tang pon ta. All Karbi Anglong ba? Oh, All Karbi Anglong lo. Jo. Langroi akung. La non do ta rat pen vanlap la sang ta nelitum si kimlo. Amok neli ke Horen Phangcho atum lo, lasi la sang ta bonalo, lo ta pavanlaplo. Lake kangni adim. Oh, la kangni adim asang lo lake. Langkung arai la langmedop lake. Bale nangtum nang mo nangdunji atum nang lang he, dak ni longpo. Non ako sang do si kimbomlo, hapu ta padingbomlo. Non so sarbura ta yok aphan bonaibomlo. Lapu le ning chethera chetok pen nangpo de don atum. MAC atum lo he. Itum Phangcho hiyan atum lo lake. Lasi nangthan ne men ke Horen Phangcho he. Nangthanlo. Lake penap kedo adim aphan lo. Non la chinghon akorte kehai si laso ahem ta penap ta ako kadokave ason tame padordunpo. La ase kethe ke enji ma? Enji. Konat pen lo kevanji ke? Kevanji mane, boson son ne hala, anke sar atum si non dambomlo. Anke generator pen non si endam la. Adim abang langmepik ano di? Adim ke, lang yo, langme langno ta. Langroi akung si joi muchot si thik lo. Oh. Kardom, neli men ke Bonmon Phangcho. Phangcho Chingrum Vice President lo. Lasi ladak Duarbagori area, dak Dalamara area lo, Malasi Hemari Phangcho arong along. Pining pen ke batai pho mane ingdeng pho Phangcho Chingrum Amei lo. Lasi labangso kecheng pen non an ke ingdeng pho an kechoklo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri ke lahenlo. All Karbi Anglong kedo aphangcho atum an kevangji penaplo. Dak Phangcho Chingrum Amei pidoji. Lasi aluhi kethe kethe atum ta vangji. Shillong pen ta vangji, pu Sonitpur pen ta vangji, lapen Karbi Anglong ilitum district DC lo, ni Merola Phangchopi ta alangtum pen nangchetongdunji, lapen IAS retire Sir Longki Phangcho alangli ta nangchetongdunji, lapen arleng kethe atum do nangchetongdunji atum, kehelo kehelo pen kevangji atum ta penap adap ladak nanglepo. Lasi nangtum la Jiten Phangcho pu channel kelang atum an, lapen ketheklong atum an abang ke nangtum labangso video pen ketheklong pen nangtum tebok terai mate heloving atum sitame penap adap baji 10 an nangpale pen nangchetongdun pen itum Phangcho atum kosonsi klempon nangji ma, kosonsi kecherap nangji ma, keduk kesung ahut kecherap nangji, lapen chepachini, lapen phutung, pitung, kacheron, lahai ta itum penap ladak chethanpon longpo. Lapen pirthe non adin akai ke 5G akai lo. Apotsi itum ke keplang kachebai akai, keporhi kachebai akai, kethek kachebai akai. Apotsi itum aphangcho atum ke paphidun huplang. Lasi non arleng kethe atum kevangji abang ke nangkethan kang ke kosonsi itum aphangcho atum ta angsong mate kethekdunji ma, kachinidunji ma, lapen keplangdun nangji ma, kaporhi anat, kadokave alangtum nangthan kangpo. Jongsi ilitum chetongdunlo le pulote itum ale dopikji. Lapen nangtum ale nathu ke kopilo ma, ok nathu ta ale doji. Lapen lahin lahin chepachinipo, mo keduk kesung ahut ta ili cherap longpo. Ove kimi atum ke non penang an ave atum ke pirthe rakiar kecho pen ba prekyam prekyam el mobile pen ajoksi kehingno an sui-etlo. Lapen keporhi nathu ta ington-etlo. Sitame alangtum ke koson pensi labangso ove kimi atum ta chingthurdun nangji ma, koson pensi business keklem nangji ma, la sar atum ladak a-list along do-et ta neli vanthuthedetlo jo. Business a-line kethanji atum ta dolo, keporhi a-line kethan nangji atum ta dolo, kachingthur nangji keklemji nangthanji atum ta dolo. Lasi specially abang ke ove kimi atum nangchetongdunlo le pu tangte ale ta longji. Lapen non itum anokhum atum ta university, college along kethan atum dopiklo, professor atum ta dopiklo. Lasi ongdung Atum ke matric pass sitame ba pini porhiji ning hang sitame atovar ke chinine lapen keporhi kangton atum sitame kosonsi sakori chohangdun ma a-line chinine, business a-line chinine sitame ove kimi atum ta nangchetongdunlo le pute la sar atum, baideo atum itum aphan ithan imum kangpo, itum ove kimi atum ta chingthurdunpo, chepachinipo, lapen nangtum jongsi kenangji do, chingki dam nangji do te Phangcho Chingrum Hoi pen sitame nelitum ta nangchingki pidunpo, lapen nangrapdunpo. Lasi nangtum kadokave labangso channel kelang atum an, nangtum penap baji 10 apor nangtum vangra, itum chetongdunra, itum chepachinine nang lapen chingkidun nang. Kardom.